Hei, Ulli on siin ja tere tulemast järgmisesse osasse selles saates või seerias siis, kus me paneme X5 valmis talveks. Seekord me ikka veel ei pane käsipidurit külge, kuigi mu ranne on parem. Täna me vaatame veel ühte probleemi, mis meid viimasel ajal kimbutanud on. Selleks probleemiks on käivitusprobleemid. Nagu oli mainitud siis ka diagnostika videos endas, mul on mingisugune veakood sees, et kus kütuselati surve käivitusel ei ole okei, või vähemalt selle monitoorimine ei ole okei, ning lisaks sellele ka kommentaarides oli juba märku antud, et peaks ära vahetama enne, kui see asi nüüd täiesti siis koostöö lõpetab. Nüüd enamus inimeste, või vähemalt minu mõttes, kui diislil on käivitusprobleemid, siis enamasti, kui mitte alati, on see, et nad ei lähe külmalt käima. Aga X5-ga see ei ole probleem. Ma kohe näitan. Okei, see külmkäivitus nüüd ei olnud kindlasti kõige parem, kuid kohe kindlasti see ei ole see probleem, mis mul hetkel on. Külmkäivitused üldjuhul lähevad tegelikult kiiremini ja ainus probleem, mis külmkäivitustega on see, et ta lööb väikselt suitsupahvaka sumpsist välja ning siis kirbehaisu ülesse. Probleem aga, mis mul on selle autoga, on just nimelt kuumkäivitus, kus siis, kui mul on mootori töösoojaks sõitnud, ta ei lähe käima enam. See probleem hakkas juba enam-vähem samast ajast, kui me tegime selle diagnostika, võib-olla isegi natuke varem, kus mõnikord harva oli kuumalt pikem käivitus kui muidu. Ja see on läinud progressiivselt hullemaks ja me oleme täna jõudnud sinna maale, kus ma lihtsalt poes käies ei pane autot kinni. Mingi vahe sain ma teda käima niimoodi, et ma andsin 3 korda 10 sekundit süüdet ja siis ketrasin. Ja siis ta läks enam-vähem sama hästi käima, kui praegune külmkäivitus oli. Ja see ei ole tore. Eriti arvestades seda fakti, et praeguseks momendiks enam ei tööta. Praegu on olnud mul juba 3 juhust, kus ma olen aku täiesti tühjaks kedranud, enne kui ma saan selle kütusesurve piisavalt ülesse, et autot kuumast peast käivitada. Nüüd selle diagnoosimine ei ole olnud lihtne, sellepärast, et selle auto kütusesüsteem ei ole niivõrd lihtne kui see, millega ma harjunud olen. Selles suhtes, et kui me võtame näituseks kirsika, siis kirsika kütusesüsteem töötab järgnevalt. Kuskil pagassis on paak, sealt tulevad kütusetorud siia mootoriruumi. Mootoriruumis on meil kütusefilter, sealt liigub edasi kõrgsurvepumpa ja siis ta liigub pihustitesse. Aga X5 kütusesüsteem on hoopis palju keerukam. Võib-olla sellepärast, et X5 on nagu mingisugune 10 aastat pluss uuem auto, aga ka sellega, et X5 ei kaalu 3 kilo ja tal ei ole vaja pisikest mootorit, vaid tal on seal kapoti all tegelikult päris suur mootor, võrreldes vähemalt sellega. Ja just sellepärast me täna siin olemegi, mitte nüüd selles spetsiifilises asukohas, vaid Tartus. See on sellepärast, et Rasmusel on üks tuttav, kes on terve oma elu jännanud bemmidega ja teab väga palju nendest M57-test ja kui Rasmus mainis, et mul on see probleem, vana ütles, et toogu siia, toogu mulle raha, 95% kindel, et ma tean, mis asi see on, ilma pikka muurimata vahetan ära, saab mingisugune alla tunniga saab korda. Sellepärast me siin olemegi, et ma ei suutnud ise nüüd päris täpselt lahti raalida, mis võib sellel viga olla.
sest et X5 kütusesüsteem on märksa keerulisem kui Kirsika oma. Tal on 2 paaki, on pisikapaak, on suur paak ja tal on kütusepump 2 paagi vahel, et pumbata siis vähese kütuse korral kütust siis väiksest paagist suurde paaki, asi mida Kirsikal ei ole. Siis tal on pump, mis pumpab paagist välja selle kütuse, asi mida Kirsikal ei ole. Siis tal on põhja all veel etteandepump, et ta annaks veel suurema survega kütuse mootori poole, asi mida Kirsikal ei ole. Nüüd siin kapoti all on võib-olla natukene sarnane, selles suhtes, et esimene peatus on ikkagi filter, mis on siis Kirsikal ka olemas, siis on kõrgsurvepump, aga sealt edasi läheb ta kütuselatti ja alates kütuselatist siis läheb ta pihustitesse ja jõuab mootorisse. Nüüd lisaks kõikidele nendele pumpadele on tal tegelikult veel ka siin igasugused tagasivooluklapid ja rõhuregulaatorid ja nii edasi, nii et päris täpselt ma ei teagi, mis siin võib viga olla. Mõtlesin igasuguseid variante oma peast läbi. Ma teadsin seda, et külmalt läheb ta ilusti käima ja ta töötab väga hästi, kui ma ta käima saan, lihtsalt ta peab maha jahtuma enne, kui ma saan teda uuesti käivitada, sest et töösoojana ta ei lähe väga hästi tööle. Ja mõtlesin läbi, mismoodi kõik need asjad töötavad ja minu idee oli siis see, et äkki on tagasivooluklapis asi. Põhjus miks oli see, et niipea kui ma mootori välja suretan, siis hakkab ju kütus tagasi voolguma ja tagasivooluklapp on see, mis peaks selle peatama. Küll aga, kui ma nüüd siis süüdet annan, siis on see, et see etteandepump siin põhja all kuskil, mis me teame, et töötab. Külmkäivitus, süüde. Ja käivitus. Seesama kütuse etteandepump annab siis selle kütuse edasi ja lööb selle rõhu ülesse. Ja siis ma saan teda käivitada. Ja see Rasmuse sõber suunab oma näpu kõrgsurvepumba poole, et tema on süüdlane. Ja ma hakkasin mõtlema, et kõrgsurvepump on ju kettajamiga ja lihtsalt süüte andmine ei tee selle mitte midagi. Kuidas see saab loogiline olla? Ei, ikka on tagasivooluklapp. Ja siis ma hakkasin igaks juhuks uurima ja puurima. Ja tuleb tõesti välja, et kõrgsurvepumba sees on niisugune solenoid või rõhuandur või rõhuregulaator või surveklapp, kuidas iganes keegi seda nimetab, mis ütleb siis kõrgsurvepumbale, et kui suurt survet ta välja pumpama peab. Ja kui see nüüd läheb läbi, siis tõesti on kuumkäivitusel probleeme. Nüüd aga kõnealune kõrgsurvepump on kuskil seal all hästi peidus, nii et me ei saa seda kohe lihtsalt kontrollida või siis ära vahetada. Nagu me teame, siis mulle meeldib ennast arendada siis autotehnika valdkonnas, meeldib ise igasuguseid asju ette võtta, aga seal on ka mingisugused piirid. Nimelt number 1 on see, et ma ei tea, kas kindlasti on selles viga. Ja isegi kui on, siis kõrgsurvepump on veits kriitiline asi auto toimimisel. Ja tuleta meelde, et kuigi see on üsna lugu, siis see on siiski minu daily driver, nii et ma võtan siin ette asju, millega ma tean, et ma saan hakkama või mis siis ei lase potentsiaalselt mootorit kotti või ei tekita mingisuguseid suuri probleeme. Ehk siis ma teen neid asju, et isegi kui läheb valesti, siis ma saan ikkagi selle autoga sõita. Nüüd projektikatega ma võiksin seda asja ette võtta, sest et projektikat ei ole minu igapäevasõiduvahendid, aga siin ma igaks juhuks jätan selle asja osavamatele meestele. Muidugi, ka kõige osavamad mehed arvavad tihtipeale valesti, mis tähendab seda, et enne veel, kui ta vahetab selle jupi ära, millest on 95% kindel, et on viga, siis ta teeb sellele autole ka korraliku diagnostika. Nüüd, mina ja Rasmus oleksime teoreetiliselt võinud ju ka diagnostikast näha, et selles on viga ja selle asja ise ära klattida. Aga mina ja Rasmus, me ei ole spetsialistid, me ei ole profid, me ei tee seda tööd lihtsalt nagu igapäevaselt. Me teeme võib-olla kord kuus või millel iganes nagu auto katki läheb, eks ju. Nii et meie ei suutnud seda leida. Nüüd on aeg anda auto tõsise professionaali kätte ja tema siis diagnoosib ära, mis viga on ja siis teeb selle auto
loodetavasti korda. Kuna ta on 95% kindel, siis ta tellis selle jupi ette, mis ta arvab, et on viga, aga enne ta ei hakka vahetama, kui diagnostika on kinnitanud seda. Nüüd polegi midagi muud, kui ma lähen viin selle auto diagnostikasse ja loodetavasti saan paari tunni pärast ta siis kätte, niimoodi, et ta kuumast peast ka käima läheb. Kuna see on niisugune professional place of business ja see ei ole mingisugune suvaline töökoda mingisuguse suvalise kutiga, siis ma seda filmida ei saa. Nii et kui me nüüd järgmine kord näeme, siis võiks auto korras olla. No nii, teine päev ja nagu ikka minu puhul asjad ei läinud päris nii, nagu oli planeeritud. Viisin auto kella 11 sinna lootusega, et saaks mingisugune tunni jooksul kätte, et saaks nagu autot käivitada jälle, kui ma poes käin ilusti. Ja nüüd Rasmus lahendab näppudel, kauha mu auto seal oli. 7 kuud. 7 kuud. See ei ole teine päev, see on 7. kuu. Ei, tegelikult ma sain mingisugune kuskil kella 5 auto kätte ja nagu mainitud, siis tõesti eksperdid teevad vahel vigasid, aga see on täiesti okei, eksimine on inimlik. Diagnostika näitas põhimõtteliselt seda, et mul lati surve on madal ja sealt ei tulnud mingisugust kindlat vahendit või probleemi siis välja, mis võiks selle taga olla siis. Nüüd mina olin surmkindel, et vahetusse läheb kõrgsurve pumba solenoid või klapp või regulaator või mis iganes selle nimi on, aga nad vahetasid ära selle lati anduri, et äkki ikka on selles viga, et see viskab kelbast. See läks, võib-olla need näidud läksid natukene paremaks, aga... Tegelikult näidud tõusid ikka 130 võrra käivitusel. Okei, läksid natukene paremaks, aga need ei ole mitte kuskil lähedal sellele, et see auto nagu normaalselt käivituks. Mis nad veel leidsid mul sealt? Nad ei leidnud vastust küsimusele, miks sul see auto üldse on. Aga päriselt? Ei, selles mõttes on asi väga lihtne. Diagnostikat tõesti me tegime 4 erineva seadmega. Inpaista, KTS-i ja Launchiga. Näidud olid enam-vähem kõigil samad. Survelatis on tõesti madal. Käivitusel peaks olema vähemalt 200 barri, sest et 200 barri juures on see surve piisavalt suur, et pihustada avada. Küll aga sinu käivitus oli seal kuskil 120-140 vahel. Ehk siis survet jäi kõvasti väheks. Miks ta käima üldse läks, ma ei tea, ma ei ole mingi diislispets, eks ju. See on see, et enam ei ole müsteerium selles, et miks auto käima ei lähe, vaid müsteerium selles, miks auto käima läheb. Põhimõtteliselt küll, jah. Mis me veel leidsime? Pihustite näidud, vaatasime pihustite näite. Kõige suurem erinevus oli seal kuskil 1,9 pea 2. Kolmas silinder oli 1,11, kui ma ei eksi, mis on natuke kõrge. Selle võiks lasta ära kontrollida. Samas... Muretseme sellest, teades mind... Seal oli ka teisi pihusteid, mis tegelikult võiks ära kontrollida, eks ju. Teades mind, me teeme seda alles siis, kui mu auto töötab 3 poti peal. Ei, tegelikult tõepoolest on nii, et seal BEM-il tegelikult piisab ka 5 pihustist, et see auto käiks peaaegu nagu kulda, Jaani puhul kulda. Mul on standardid, madalad, aga standardid. Lisaks sellele, et see kõrgsurvepumba regulaatorklapp seal võib olla vigane, on neid variante. Võib-olla saab ühe käekätel kokku lugeda, võib-olla 2 käekätel kokku lugeda. Võib-olla peab paar varast appi. Need probleemid võivad veel seal süveneda näiteks vändaandurini, mis
mõnes mõttes seletab ära ka selle, miks ta just kuumalt ei käivitu. On olnud situatsioone küll mersudega, kus vahetatakse vändeandur ära ja käib külmast kuumast peast nagu uus auto täiesti. Seal võib olla probleeme pihustitega, pihusti tagasivooludega, seal võib olla probleem autos endas. Jah, probleeme võib palju olla. Vändeandurile ma tahan kohe vastu vaielda, sest et mul oli ühe autoga üks kogemus, kus vändeandurile läbi ja siis oli käivitus palju kiirem, aga see võis olla sellepärast, et ma ei tea, starter oli parem, mis iganes. Nii et miks vahetada odav ja lihtne jupp ära, nagu näiteks vändeandur, kui me saame võtta kohe ette keerulise ja maru kalli asja. 6 korda kallima, kui täpne, 6 korda kallima jupi. 6 korda kallima jupi. Nii et kuna me jõudsime oma keskis nagu enam-vähem kokkuleppele, et see võiks justkui olla selle kõrgsurvepumba regulaatori, mis iganes selle jupi nimetus on, selle viga, siis me vahetame selle ära ja loodame parimat. Me ei hakka seda täna tegema selles suhtes, et meil on vaja ära vahetada ka eelsüüteküünlad ja eelsüüteküünla relee. Ja kui me juba seal oleme, meil on juba sisselaskekuolle on ilusti maas ja siis me juba teoreetiliselt näeme seda kõrgsurvepumpa ja see on ju ainult kahe poldiga kinni, mis tähendab siis seda, et kui ma nüüd ütlesin, nagu ma oletan mingisugune 5 minutit tagasi teie jaoks, et ma ei hakka kõrgsurvepumpa näppima, siis me hakkame kõrgsurvepumpa näppima ja lihtsalt loodame parimat. Kui sul meeldis selline väike video, siis ole hea, viska sellele like. Kui sa tahad näha, kuidas me vahetame seda eelsüüteküünla releed ja siis loodetavasti parandame ära selle kuumalt käivituse probleemi, siis kindlasti subscribe minu kanalile ja all kommentaariumites sa võid öelda aitäh meister, kes tegelikult, kuigi ta ei lahendanud probleemi, siis ta tegelikult panustas sinna väga palju oma aega ja ta ei olnud nõus minu käest raha vastu võtma, kuigi ma pakkusin. Nii et ma loodan, et aitäh meister on mingil määral tasuks natukenegi teeb tal tuju rõõmsamaks. Jah, ei. Jah. Tai.